Molweni namkelekile nonke kwezitshisa be-entertainment ezisazi namhlanje. It was i-Father's Day, or it still is i-Father's Day, and Uma Khumalo Thobile Mseleku took this to her Instagram account ke ewishela umyeni wakhe udada uMusa Mseleku a very beautiful Father's Day. Now I'm sure most yabantu abothuswanga intoba uyamoshela i-Father's Day, but rather people got emotional nge-message ke ayishiyileyo for utata uMseleku uThobile. Uthi ke happy Father's Day to one of the best fathers I know on this planet Earth, Musa Mseleku. Uthi ke I believe that even my late children bafowethu can attest to that, even though they couldn't experience it in the physical world, but through the love you give to their siblings. I hope you live long and enjoy the fruits of your children. I think ke most of us thina ke esiyesibukele uthando nesithembu siyeswavi ke amakhosikazi ethetha ngento yokubana ezotata uMusa Mseleku Mosi ufuna abantwana abayi-20 amakhosikazi atsho into kokubana unfortunately they have tried nako konke ke ekusemandleni wabo to fulfill dreams zikatata uMseleku, but unfortunately ke ba-miscarry. Omnye umntu ke wayekhala kakhulu nge-miscarriages ke ebengumangwabe. So yeah, it was really an emotional message ke. Omnye umntu othuse abantu uNathi, guys, uposte ke le picture lena eniyibonayo. This is her ex-husband ke sana. Wathi where it all began. Thank you for our beautiful children, Dada Wabo. Being a mom is my favorite thing in the world. Happy Father's Day. Ewishela ke uThomas ex-husband jonga ke nanko no Thomas. Uthi thank you very much my love. Hayibo ke sana abantu bebethuswa yilento ba hayibo why the actor ingathi basafunana okanye basathandana aba, because it's so inappropriate, especially for uNathi, because hayibo what if utata has moved on ke sana, why ungachuzanga mhlawumbi isithombe apho utata ehleli nabantwana okanye isithombe apho ayedwa, why achoose esi ke sana? Anyways guys, your thoughts ndiyacela maske si engage and on the next one. Bye guys.